hase kenyoro kia mirega ikigotoka se ward ya Ichuni ase nkeyamo igasaine gwetananwa na makongu ao hayua koirera barabogo saba obokonyi nigo bono banyara goteba buna umuiseke bwenkeyo niganyarete gosoka gucha buoye korende chisegi chegenka chikairera here gwetana no mugakoye nabo igokoira nanka sobo ekikeirere ere airanete sobo kare na abana batano ase bono bugima bwabo bwabero bokongu koirera abana babere abanyaruka asigati abana batano konyara koba bose bagosoka gucha chinsobo bare ne myaka emeke asoyomo hari egiredi kya gatano na gatatu asoyonde nere are asegiredi ya kianda nigo bono basabiro bokonyi guche gusirwa hasa kurwa basamaria baya bunenjire moyo gochia kwene kya bunanko gikeria bare chisegi chegenka nabo igo chinyomecho chiagenkyo unagotomanya muri kito Sophie Oigara nase ekinyoro gya kia mirega gegotoka eward ya Ituni ebunge Nyaribari Masaba county ya Kisii abwese family yemo yanyarire gwesokia na korwa ogosaba kwa bokonyi kobwatikana na makongu ao babaire bagwetera nasoete kyane kamwe mukanu otundo gokene twabati twali kurwana nomba na mugako yimukana korwana esegi wako mwana na wale kamako gotigo tugate kamakie moya nyoto bakonkorwoye banige menyete sobo segi tia kabiri wado mugako edio karioka abana bamwe bakara bamubeke mwaba beroro agacha na abana abo batemira sako banyara bono bayikire bakabande bamu ukwana nigetesene keiga Gensoko TV nigo banyara kwerera buna nigo umuiseke bwenkeyo anyarite gosoka guchaboye kurende koirera nigo anyarite gwetana n'umugakoye iyo yairerete ere koirana gocha sobo kare na abana batano katolika twakoranga sito yana wanyene abana bana atanga leke school jambe mabara Wajire school nonya nabo abana bo nigo babaire bagwetera amakongu ao koirera abana chinyaruka babere kwenyorera chinka bari ne myaka emeke oyo mo kare grade kya gatano na gatatu oyo onde kare grade ya kianda muchando mutangani umwana oyo grade 9 kono gasokora matemo munyaruka igare buoye mugwato umwana we myaka bemitinyena inyaruke ndeko gwati oyo ya grade 7 nare gwato umwana igasokete magene mwino mwana yo amaso agate ko chimagene mu isoko yo gwate myaka 12 ngahete ingire ji kibone go takere toka grade no yo ndengire de nini yabone ikara sta matemo yo gwato umwana yakaboka nonya nabo nigo banyara kurwa ogosaba gochasa abasamaria baya n'abantu bari no moyo bwogwancha eryo gocha kobakonya kwegendereria asobugimo oboiga inyaruka yayenene yagireta abana baye bakatoka njera nero bono iga tabwati genta gokora igabwata abana babire abamura bale atingi abande mabaro cy'umutando igoro abana bamwe bwate challenges musubati we bono iga gakunywa maru igento yakabere bonga tabwati genta gokora bwata abana utakire kwita n'ibintu byabande bono iga nanyo kese kende injo machama mu bacho market nakerete chingoko cyabande ikese twabwata oro nande bono umuchi uyu no tyo bokonyi number 1 abana aba babasire bakire batigire sukuru yari konyarekana bairanigu bagendera gosome sukuru alafu noyo nere ubwata abana babake nere ari rukende kera mokonya ande gusene kosi emokonya cyarendera abana baye asenonya bono amayigerio abairega kubwatokwa ochia asabana bare nebigori gochia gwetanga n'ekinyomo kya mapema nyoma ya mapema era ngusariere wa mategwe abana bamura n'abanyaruka asa iwa kwanyoranga umwana nyaruka usariye rogende ruwae banyorire umwana mumulera rogendo chikotara bwasaleka nyore no mumura nabagwe sariye nyoma yae etara kora skulu ige nyoma ya mapema gere mama no kyare yosaria obugima bwao no munyaruka no mumura bwao no mumura Iganyo monterie amapema telingi ya mono rasemelinga ninyo mengi yere ngori poteria igetesenie keiga Gensoko korua ebunge Nyaribari Masaba county ya Kisii
inche nkoro kwa Sophie Oigara.